Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 6 March chaka cha 2023. Ndi Lamulungu la chiwiri mu nyengo ino ya Lent. Pali funso pano. Kodi ena timawafunira zotani? Titapatsidwa mpata owayang'ana ena m'moyo mwawo, tingafunire zotani? Lero polingalira za mneneri Daniel, tikuona kufunika kovomera udindo mnyengo ya Lenti, tikuona kufunika kovomereza kulakwitsa kwathu ndi kumafuna Mulungu akhale mbali yathu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Daniel, mutu wa 9 ndime ya 4 kulekeza 10. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 79. Musatilange chifukwa cha machimo athu Ambuye. Nyengo ino ya Lenti ndiyo wapempha Ambuye kuti asatilange chifukwa cha machimo athu. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 6 ndime ya 36 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 6 ndime ya 36 kulekeza 38. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, monga Atate anu akumwamba la chifundo, inunso mukhale achifundo. Musamaweruza anthu ena kuti ngolakwa, ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Musamayimbe ena mlandu, ndipo Mulungu sadzakuyimbani mlandu. Muzikhululukira ena, ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Muzipereka molowa manja, ndipo Mulungu adzakuchitirani momwemo. Adzakupatsani m'thumba mwanu muyeso wabwino, otsendereka, okhutchumuka ndi osefukira. Chifukwa muyeso omwe mumagwiritsa ntchito poweruza ena, Mulungu adzagwiritsa ntchito omwewo pokuweruzani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Abale ndi alongo, lero Lolemba la Mulungu wachiwiri wa nyengo ya Lenti, mpingo Ambuye Yesu afuna tisinkhe za moyo wathu kudzeranso mmoyo wa mneneri Daniel. Mneneri Daniel anatengedwa limodzi ndi Ayuda ena kupita ku kapolo ku Babeloni chaka cha 605 BC malingana ndi mbiri. Ndipo nthawi imeneyo anali wafupifupi zaka 15 kapena 20. Atapita kumene kuja ku kapolo limodzi ndi achinyamata ena, Ananiya, Azariya, Mishael, amene anasintha mayina mfumu Nebukadineza kukhala Shadrach, Meshach komanso Abednego. Daniel ndi mmodzi mwa amene anawasankha poona nzeru, poona kulimbika, poonanso thupi la mphamvu kuti azitumikira ku nyumba ya mfumu. Komano ali kumene kuja, Daniel sanayiwale kumene akuchokera, sanayiwale abale ake, sanayiwale ma convictions a Mulungu wawo mmodzi yekha. Amapanga nawo china chilichonse kupatula makhalidwe achikunja, zakudya zachikunja. Anagwiritsa ntchito mwayi okhala pakati pa anthu ochimwa, okhala pakati pa anthu olephera kuti atumikire Mulungu. Ndipo malemba oyera amatsimikiza kuti Daniel anali so faithful limodzi ndi anzake ndatchula aja. Ndi umboni ndi uthenga oyamba kuti pakati pa mavuto ndi zotheka kukhalabe okhulupirika. Achinyamata ambiri masiku ano, anthu ambiri, atumiki ambiri masiku ano, andale ambiri, akhristu ambiri, pakati pa masautso, pakati pa mavuto, pakati pa usiwa, pakati pa kulephera, timasiya ma values athu. Daniel akanatha kusankha kuti zanga zayera, ngakhale ndiri ku kapolo andikweza, ndiri nyumba ya ufumu, ndiri nyumba ya ulemerero, ndizingodyerera, ndizingomwerera,
sanaiwale mulungu wake, sanaiwale malembo oyera, sanaiwale kusunga holiness, below and above, sanaiwale kumapempherera anzake, kumakumbutsa zakufunika kwa mawu a mulungu. Nzosadabwitsa kuti tsiku la lero Danieli atawerenga uthenga wa aneneri Yesaya komanso mneneri Yeremiya, nkuona mmene mulungu anauzira aneneri kuti Ayuda adzapita ku ukapolo, koma kakatembenuka mtima adzabwerera pamaso pake ndi kuyanjana ndi mulungu. Danieli atamva uthenga umenewu, Danieli atawerenga uthenga umenewu, akuyamba kupemphera kwa mulungu. Akupempherera Ayuda, akudzipempherera iye mwini. Akunena kuti, Ambuye, musachite nafe, musatirange powerengera ndi muyeso wa machimo athu. He's asking for God's favor and pardon, saying, Lord, deal not with us as our sin deserve. Mukuona abale kuti nyengo ya Lenti ndi nyengo yovomera machimo, ndi nyengo yovomera kulephera, ndi nyengo yofuna kuyambanso mwatsopano. Chifukwa kuchita chifundo ndiye khalidwe la mulungu. Nthawi zonse pali nyimbo ija anaimba anzathu azomba cathedral. Khalidwe lokhululuka, khalidwe lokhululuka musadzareke. Inde mulungu sasiya khalidwe lake. Nchifukwa tikawerenga pa Exodo 34:6 amanena kuti chauta adatsika mu mtambo nayankhula ndi Mose kuti chauta ndiye mulungu wachifundo, okoma mtima, wosakwiya nsanga, okhululuka. Izi ndi zimene Danieli akuzindikira. Akunena kuti tachimwa pamaso panu posasunga malamulo anu. We've sinned and departed from your commands. Taukira ku malamulo anu. We've rebelled against you and paid no heed to your commands. Akudzichepetsa. Akulapa pamaso pa mulungu. Akulapa machimo a community yonse ya Ayuda. Koma tikangana moyo wa Danieli titha kuloza kuti chinali chitsanzo chabwino chakukhulupirika. Koma sakuwerengera zimenezo, akudzitenga ngati mmodzi wa anthu olephera. Tachuluka masiku ano zinthu zikamalakwika, timadzichotsamo ife ndi kumaloza chala ena. Kamu mpingo pamphakati zinthu sizikuyenda, timati ndauje, ndacheya ndauje. Paparishi zinthu sizikuyenda, ndabambofumu ndauje. Kaya mu diocese mwina tiloza chala bishop, tiloza chala ka madini, tiloza chala ka ndauje. Ayi, kamu dziko kumene yakwana nthawi yoti tsopano inu ine ife aliyense pamene waimapo tiyambe kudzifunsa, ndatenga gawo lotani poononga chilengedwe, ndatenga gawo lotani poononga ma moral values, kuti zinthu zimene zimatisandutsa kukhala anthu aungwiro, anthu aulemerero, komanso anthu aumunthu. Ndatenga nawo gawo lotani pobweretsa umve mdziko, ndatenga nawo gawo lotani mwina popangitsa ena kuti asiye kukhala okhulupirika, ndatenga nawo gawo lotani kuti dziko lathu la Malawi pamene pofika tsiku la lero tikulitchula kuti ndi limodzi mwakatakwe pa nkhani yakatangale. Malo mongoloza chala andale, malo mongoloza chala awo, malo mongoloza chalawo, ndidzifunse kuti ineyo ngati munthu ndatenga nawo gawo lotani. Ndili mwana timaona m'midzi mwako athu mmene takulira. Anthu amatuluka, amati Youth Week Project, amatenga makasu makalambula m'misewu. Pano zonse zija zidapita. Anthu chimene tikuyang'ana choti tilandirapo chani, ndi kukhale food for work. The same people apita kugwira ntchito ija. Without malipiro anthu ntchito ija sayigwira. Ndatenga gawo lotani kuti tifike pomangokonda malipiro, kusiyana ndi kusamala zinthu zimene zingatukule moyo wathu. Daniel anavomera kulephera kwa Ayuda. Daniel akuvomera kulephera kwa iye mwini. Takuchimwirani inu mulungu, musawerengere kulephera kwathu, musatipatse chilango monga mmene machimo athu akuyenerera kukhalira. Mutikhululukire, mutichitire chisoni. Koma zonsezi zikutheka bwanji kuti Daniel akhale advocate owafunira anthu ena zabwino, owapempherera? Monga ndafunsira poyamba, inu ndine timafunira ena zotani? Pemphero ili ndi pemphero lodzichepetsa kuti mulungu achitire chisoni Ayuda, mulungu amuchitire chisoni iye mwini, mulungu awachitire chisoni onse amene amakhulupirira dzina lake. Ndangati lero timakhala pansi, ndangati munyengo ino ya Lent takhala pansi ndi kupempha kuti mulungu mwachitire chisoni ansembe, mulungu mwachitire chisoni onse apa mabanja, mulungu mwachitire chisoni onse andale, mulungu mwachitire chisoni onse odwala, mulungu mwachitire chisoni onse amene akuzunsa anzawo.
komatu muona mwina pemphero lathu limakhala pemphero lotemberera, limakhala pemphero lofunira ena zoyipa, limakhala pemphero la ine mwini, Mulungu mundidalitse, Mulungu mundiyeretse, Mulungu mundipatse zabwino, Mulungu mundipatse promotion, Mulungu this and that. Daniel akuiwala personal interest poganizira ubwino wa anthu onse. Komano zimenezi zikutheka chifukwa chachani? Daniel asanalowe nyumba ya chifumu, Daniel asanasankhidwe kuti azikatumikira, azikadya zonona, kuti akakhale pa mpando wabwino ngati maclerks aku palace, anali kale ndi personal conviction mu Mulungu wake. So Daniel is teaching us that before we share communal convictions, we should set our own standards. Tisanayambe kugawana muzabwino za gulu, tisanayambe kutengeka ndi zimene anthu akuchita, tisanayambe kupanga participate ndi zimene society yathu ikutipatsa, tizikhala kaye ndi ma principles athu. Tachuluka anthu masiku ano timangoyendera yachigulugulu tisanapange zimene ife tikufuna tiyendetsere moyo wathu. Danieli ngakhale anali mkatikati mwa mavuto, ngakhale anali mkatikati mwa anthu osakhulupirira Mulungu, koma chifukwa choti anali atakhulupirira kale Mulungu, atapanga kale chisankho choti azinkhulupirira Mulungu, chinali chosavuta kuti asunge ma values ake. Uthenga upite kwa chinyamata, musanapite ku secondary school, musanapite ku college, musanapite ku malo antchito, musanapite ku mowa, musanapite ku zinjoyi, musanapite kandi ku disco kama disco akanali, musanapite ka ku show, kama musanapite ka whatsoever kumene mmapita, panganikaye set ma values anu. Ndikupita izi, ndikukhulupirira izi. Anthu atakandiuza izi ndikagwiritsitsa ichi. Tikumbukire Satana ali ndi njira zake zotigonjetsera tisamatengeke ndi zimene ena akufuna apange convince moyo mwathu. Chachiwiri, Daniel ameneyo ndekuti kukwezedwa kwake pa udindo sikunatsitse umunthu wake. His promotion to the higher ranks only advanced his humanity. Ambiri pamene tikukwera mmoyo, pamene chuma chathu chikukwera, pamene moyo wathu ukukwera, pamene authority yathu ikukwera, pamene influence yathu ikukwera, timasinthanso ndi umunthu omwe, timayamba kutaya umunthu wathu. Daniel sanachite zimenezi. N'chifukwa chake tsono mawu amunthenga wabwino akutiuza kuti munthu amene akukhala mwachauta, munthu amene amakhulupirira mwachauta, munthu amene waona kuti Mulungu amukhululukira, munthu amene akupempha kuti Mulungu amukhululukire, ali ndi zinthu zimene akuyenera nayenso achite. Poyambirira atiuza asakhale oweruza anzake, kuopa kuti naye angadzaweruzidwe. Asakhale odzudzula ena kuti awawononge, adzudzule ndi cholinga choti awakokere ena kwa Mulungu. Don't condemn. Akhale okhululukira pozindikira kuti nayenso asowekera chikhululukiro cha Mulungu. Apatu ponena kuti asakhale odzudzula, sinde kuti tizilekerera zolakwika. Tiziona zolakwika ndi kudzudzula ndi chikondi, ngati nkotheka ndi kuwapatsa anthu aja alternative kuti ndikanakhala ine nkanapanga zakuti. Imeneyo amayitcha constructive criticism. Tukupemphana Ambuye tsiku la lero mutithandize monga Daniel uja. Titayang'ana ubwino wathu, tiyang'anenso ubwino wa anthu ena. Titayang'ana kulephera kwathu, tapemphererenso anthu ena amene akuvutika kulephera ngati ife. Mutithandize nyengo ino ya Lent kuti tichepetse kuweruza ena, tiphunzire kuwapempherera ena, tiphunzire kuwathandiza ena, kuti monga ife tili abwino ngati tili abwino, nawonso akhala abwino. Koma ngati tili olephera, kulephera kwathu kutithandize kuyamba kumvetsa ena. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero kuchita kufuna kwanu kokha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.